Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muyoboro wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Muri iki kiganiro tugomba turabe iki? Tugomba turabe uruhara rw'ibiti bita imisunu mu nyubako. Twaragiye turayaga mbega n'ibiki bashobora guhingura mu misunu, mwarabonye ivyo bahingura, bamwe bavuga ngo n'ibisamba. Turabe naho mu nyubako mbega Abarundi babikoresha gute? Jewe rero narashitse ku gacimbiri Busabe, umutumba ni Buhogo, komine yahora ari Giharo, ubu ni komine Musongati. Reka rero ndabereke ingene imisunu ikora mu nyubako, muhejeje kuyihweza rero nca nsubira ngaruke tuganire. Murakoze. Ubuhinga kama raba aho bajishe ibigara mu biti bita imisunu bigafasha mu kwubaka amazu. Raba ibigara vy'imisunu ingene vyubaka inzu. Baravyifashisha mu kwubaka amazu murabibona. Aho ni ku mutumba Buhogo. Ego, murakoze rero. Uyu munsi kwari ukubereka uruhara rw'imisunu mu nyubako. Aha rero tuvuze mu nyubako uca ubona mu bijanye n'ubuzima bw'abantu ingene inyubako nabo zibagirira akamaro, ugaca ubona yuko rero imisunu ifasha mu kugira mu kwubaka nk'aho bogize impome ngo baduze amatafari canke bashiremwo ibiti bahome n'ubwondo, imisunu ica ibafasha mu kugira ibigara bakaba bihereje. Harya rero imbere barakora ibikorwa bitandukanye, ari nk'abagira ububare n'ibindi bikorwa bashobora gukorerayo, murabona yuko iba yamaze kuba inzu. Nuko rero tukaba tubibutsa yuko hari n'ahitwa mu Gasunu, hariya muri komine yahora ari Giheta, mu ntara ya Gitega. Aho rero ni ukugira ngo tubibutse ibikorwa bijanye n'imisunu. Imisunu rero iruhande y'izo nyubako twarabonye kandi yuko ifise ibindi bikorwa vyo kujishwamwo ibisamba, hari n'abavuga ngo n'ibigagara n'ibindi bikorwa bitari bito bitari bike, ukaba utandukanye rero n'umugano. Uyibonye ihagaze umengo ni imwe, mugabo twarabonye yuko umusunu hagati ata muheha ufise, nta ntoboro ihari, ariko turiko turerekana umugano hagati usanga ufise umuheha. Niko rero muzotandukanya umusunu n'umuheha. Mwese rero reka ndabasezere, tuzosubira mu biganiro vyo hanyuma. Ubu twariko turaba akamaro k'ico giti kama mu nyubako. None rero umwe wese ahari mu biwe no mu vyiwe niyubahwe, Imana imuhezagire. Murakoze.